Lamun ikam ingin handak mandapat barian Allah, pertama hati bersih. Nah, nang kadua laduni hibak. Ini laduni ini yang kalinya nang sekolah di Makkah, sekolah di Madinah, di Mesir, sekolah di Darussalam, kada. Bisa aja batis tilam aja dapat. Jalannya untuk dapat nang ini tadi, kada apa-apa, sahhihil faqra wal faqata ladaika. Ikam itu jangan sampai tasalah duduk. Kadudukan parasaan, kadudukan parasaan tadi pang nya parasaan. Kadudukan parasaan ikam itu jangan sampai tasalah. Karena pilihan Allah Ta'ala nang sudah ditulisnya tah lebih baik daripada kita bapikir mamilih pulang, ujar pandapat nang kadua nih. Wa qad warada fil hadisil qudsi, ada hadisnya jua dalilnya, "Man syaghalahu dzikri an mas'alati a'taituhu afdala ma u'tis sa'ilin." Ujar Allah Ta'ala, barang siapa bembang mangingat aku aja, sahingga kadada lagi tabaca doa, maka orang itu aku bari akan dia labih banyak daripada nang aku bari lawan urang nang badoa. Napa nang dibariakan Tuhan tu? Ma sasawatu, kada tantu harta, bisa aja ilmu makrifat, bisa aja kagambiraan, bisa aja macam-macam lah. Itu tadi. Wa minhum man fassala, ada lagi nang katiga, ujar inya, kada kawa dipadahakan afdal badoa, kada kawa dipadahakan afdal badiam. Itu hukumnya tafsil, artinya dilihat ya, situasinya dulu, situasinya. Mbahnya pina rasa tabuka langit, badoa. Mbahnya pina langit tu pina mandung aja, baranai. Faqala al-awqat mukhtalifatun. Fa in wajada da'i fi qalbihi isyaratan ila du'a kal inbisati wa tawajjuhil qalbi fad du'a aula. Apabila si nang cagar mambaca doa nih, di hatinya itu karasaan rasa pina ada manyuruh badoa, dimapa mangatahui isyarat itu dimapa? Kal inbisat, seperti hatinya itu lapang banar. Nah, ya inbisat. Jadi ujar urang soleh, pabila waktu gembira dah, pabila waktu imung dah, lakas-lakas badoa. Sebab waktu Tuhan mambari imung itu, seakan-akan Tuhan tu mambukakan pintu, lakasi pinta, lakasi pinta. Nah, itu. Nah, itu. Lakasi pinta. Lakasi pinta. Faddu'a aula, wa in wajada fi isyaratan ila sukut kal qabdi wa adami tawajjuhil qalbi. Lamun nang sabaliknya, lah, nang sabaliknya, artinya rahatan pusang, lamun rahatan pusang hati, nah kada usah badoa, baranai aja. Nah, Fassukut aula. Fa in lam yajid fi qalbi syai'an min dzalika, lamun kadada pang, pusang kadada, sanang kadada. Nah, kana du'a wa tarku sawa-sawa. Artinya badoa lawan kada badoa sama-sama aja itu. Nah, jadi ikhtilafu ummati rahmatun. Jadi, nang jadi ikhtilaf itu karena rahmat jua, ujar Nabi tadi. Naam, in kana al-ghalibu alaihi hina idzin al-ma'rifatu kana sukut aula. Nah, lamun nang datang waktu itu tadi urusan ma'rifat kepada Allah, kada usah badoa. Kada usah badoa. Karena ma'rifat itu lebih daripada doa. Tsumma 'allala ma dzakarahu min kaunil adabi qad yakun ghaliban fil talab faqala, innama yudzakkaru bid du'a'i man yajuzu alaihi al-ighfal. Ujar si nang pandapat badiam aja nah, jangan badoa. Halnya di waktu napa tadi? Pina pusang jua. Nah, nang diingat-ingatakan itu, nang diingat-ingatakan tah dengan doa, yaitu seseorang yang boleh harus atas inya kada ingat. Kalau urang tak bisa kada ingat, nah itu bisa aja kita gawil. Oh, ingat kah pian? Handak mambari ulun. Urangnya itu bisa kada ingat. Lamun Allah Ta'ala kada bisa lupa itu, kada usah diingat-ingatakan lagi, jarnya, ujar dalil urang nang apa tadi, nang kada berdoa tuh. Nah, itu ai sahwu. Bi an yakuna indahu ghaflatun wa adamu ilmin bihalis sa'il, fa yudzakkirahu atau yudzakkirahu bis-su'al. Wa innama yunabbahu, bimakna yudzakkaru jua, man yumkinu minhul ihmal, sama, ay adamul i'tina bihalis sa'il, ma'a ilmi bihalihi. Fa hadza mustahilun 'ala Allah Ta'ala, itu mustahil lawan Allah. Lamun bersifat kada ingat, Tuhan tu mustahil. Jadi nang kakaya urang berdoa tu lah maingatakan Tuhan lah. Oh, ingat jua ya. Nang kakayanya kalah. Fa hadza mustahil 'ala Allah. Wa lidza kana tarkut talab inda haula adaban. Wa qad su'ilal Wasitiyyu Abu Bakar an yad'uwa. Nah, Abu Bakar Al-Wasiti ini dipaksa oleh urang supaya berdoa. Faqala, ujar sidin, akhsya in da'autu ayyuqala li in sa'altana ma laka indana faqad ittahamtana, wa in sa'altana ma laisa laka faqad asa'ta dzanna alaina, wa in radita ajraina laka umur ma qadainahu laka fid duhur. Aku, jar sidin, kada membaca doa nah biar ikam meminta, aku kada handak. Kenapa? Karena aku takut musia dijawab Tuhan. Eh, Wasiti, nyawa itu mun meminta nang kasan nyawa jua, nang sudah ada di dayah unda, berarti nyawa itu menagih, berarti nyawa menagih. Kalau nyawa menagih, berarti nyawa itu menyangka unda tu bisa kada membari. Satu, andai kata jua ikam meminta lawan aku nang memang benda itu bukan untuk ikam, lalu ikam minta, berarti ikam tu kena cagarnya menyumpahi aku, ujar Tuhan. Lamun ikam menerima apa adanya, niscaya aku melakuakan bagi ikam semunyaan perkara, kadada nang kada akibatnya bagus. Samunyaan bagus. Satiap masa. Nah, itu Imam Wasiti termasuk urang nang tadi. Nang artinya apa? Tarkud doa tadi. Kada mun kada berdoa selawasan, kada. Bawayah. Nah, indah. Urudul faqat a'yadul muridin. Nah, bermula nang ngaran hari raya lawan urang nang masih di perjalanan. Ini kisah urang salik, urang nang masih di perjalanan. Nang ngaran hari raya lawan urang di perjalanan itu datang segala macam-macam kesusahan. Ini kisahnya urang nang salik, nang masih bajalan, belum sampai. Datangnya segala macam kasusahan itu hari raya lawan urang itu. Nah, macam apa? Ada kena tarah di bawah. Al-a'yadu jam'u idin wa hiyal awqatul a'idatu 'alan nas bil masarat wal atraf. Arti hari raya itu waktu yang datang kepada manusia dengan macam-macam kegembiraan. Itu hari raya kan? Jadi fal muridun yasurruna bil faqat. Orang nang di perjalanan itu kesenangannya adalah kada banyak bawaan. Itu di tangah jalan. Li'annaha, napa, tusri'u bi usulihim. Karena itu tadi mempercepat perjalanan mereka sampai kepada yang dituju. Ini semuanya salik tadi lah, masih di perjalanan, bukan majzub, bukan. Kalau orang majzub lain pulang pembicaraannya. Ini orang salik nang masih di jalan. Lima fiha minad dhul wa qasrin nafsi. Karena di dalam kesusahan itu timbullah sifat kehambaan, yaitu merasa hina, ya kah? Dan nafsunya itu handak. Nafsunya itu handak. Nah, kama tasurrul awamu bil a'yadi lima fiha min syahwatihim min malabisa wa ghairiha. Sama lawan kananakan. Ya kalo tah, waktu hari raya itu rami-rami. Nah, rubbama wajadta ayyuhal murid minal mazid ay ziyadati fi halika min taharatis sir wa husuli anwarin wa ma'rifah fil faqat. Hai orang nang masih di perjalanan, nah, belum sampai lagi. Nang kabanyakannya tambahan Allah Ta'ala Tambahan-tambahan rezeki dari Allah itu nang kabanyakannya yaitu di waktu engkau mendapat kesusahan. Maksud rezeki di sini yaitu barasih hati. Sasudah barasih hati, mandapat ilmu laduni. Nah, jadi ilmu laduni itu datangnya sesudah hati itu bersih, kosong. Seperti di Quran itu katakan, apa jar? Wa asbaha fuadu ummi Musa farighan. Bersih, kosong. Kada ada sama sekali di hati ibunya Nabi Musa ingat kepada apa sesuatu kecuali ingat lawan Nabi Musa aja. Nah, itu artinya tidak ada di hatinya orang yang salik, hanya Allah. Cuma Allah itu balum dia kenali sebenar-benar kenal. Maka datangnya kesusahan itu tadi adalah untuk membersihkan hatinya daripada nang lain-lain. Lalu sesudah bersih hati, datang laduni. Datang laduni. Macam-macam dalilnya ini. Ada di Quran, wa nuridu an namunna 'alal ladzina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum warithin. Karena urang tu ustud'ifu, artinya dihinaakan, nah, itu kan datangnya apa-apa tadi. Itulah yang bakal jadinya orang itu a'immah. Itu nang tagal warithin. Ada di ayat lain lagi, ini dalilnya nang pakat, nah, ayat muridin, nah, nang di situ kena datangnya usul taharatus sir dan dapat laduni. Di ayat lain lagi ada dalil. Wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Macam apa handak sabar mun kadada anu kasusahan? Nah, itu kan. Ini urang di perjalanan, kalau di perjalanan. Jadi berarti urang nang masih datangnya kasusahan, itu berarti Tuhan mendatangkan tunggakan wa nuridu an namunna dan wa ja'alnahum a'immatan. Nafsu ammarah kita salama salik ini, inya gancang, kuat, tinggi. Nafsu ammarah nih, musuh kita ini. Kada kawa mangalahakan ini kecuali tantara dari Allah. Amun kada tantara dari Allah nang datang, kada kawa lamahnya, kada mau bakalahnya, kada mau si nafsu ammarah. Lalu Tuhan mangirim tantara dari sidin, yaitu faqat. Wurudul faqat datang untuk taglilin nafsi, malamahakan nafsu ammarah itu tadi. Ini ada Qur'annya jua. Nah. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillatan wa kadzalika yaf'alun. Di sini ambilan sufi arif billah. Innal muluka idza dakhalu, arti itu junud dari Allah, tantara dari Allah, termasuk faqat ini. Datangnya kepada orang yang bakal menjadi saleh, ini adalah untuk taglil bagi nafsunya. Wa ja'alu a'izzat ahliha, ya nafsu tadi menjadi adillah. Lihati aja, kaya apa riwayat nabi-nabi, kada ada nang senang langsung. Rasulullah masih di dalam perut ibunya sudah kadada abah. Umur 6 tahun kah? Ya kan? Uma pulang kadada. Umur 8 tahun, kai pulang kadada. Lalu nang mamegang Sayyidina Abu Thalib. Di waktu dipegang Sayyidina Abu Thalib, umurnya 8 tahun lebih, apa yang dihadapinya? Tidak ada lain daripada adza. Adza. Untung ini Abu Thalib yang maharagunya, maka wibawa Abu Thalib ini, ya kan, termasuk jua tantara Allah nang menyelamatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu tadi. Nah, di sinilah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana, Rasulullah umur 8 tahunan. Yatim kada? Yatim. Ana, Rasulullah, wa kafilul yatim, dan seseorang yang maharagu seseorang yang yatim. Ana, aku, Rasulullah. Wa kafilu mufrad. Yatim mufrad. Siapa maksud yatim di sini? Aku. Aku dan Abu Thalib nang maharagu aku, kahataini fil jannah. Ini dalil orang yang mawaddah fil qurba. Mawaddah fil qurba. Ada spesial kitabnya Asnal Matalib fi Najati Abi Thalib. Di situ Mufti Zaini Dahlan sebagainya, kita Ahlussunnah Jamaah lihat situ pembicaraan sini masalah Asnal Matalib fi Najati Abi Thalib. Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah. Kemudian Abu Thalib sampai mengawinakan lawan Khadijatul Kubra. Meninggal Abu Thalib, meninggal pulang Khadijatul Kubra. Amal huzun atau amal hazan namanya. Itu riwayatnya. Semua itu tadi riwayatnya dulu faqat, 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 faqat. Lalu usriya wa urija bihi. Nah, ini yang sudah masyaratnya. Nah, padahal Rasulullah itu tidak perlu itu, karena beliau ini menjadi, artinya apa tadi, menjadi imam bagi keseluruhannya, nah, supaya tahu riwayat. Datu Kalampayan, ujar habar jua nya kada badapat nih. Rahat raramiannya lawan kuitan, lawan kulawarga. Lawan kulawarga rami, lawan kuitan rami, ya kah? Ya kalo? Kamudian dikirim oleh raja ke Makkah. Inggih punai. Siapa nang maongkos di sana? Allah Ta'ala. Raja di sini cuma ongkos tulaknya aja, itu pun kada cukup. Cuma ngaran nama tadi pang sampai bulik diongkosi raja. Padahal pamaraan aja itu pun kada cukup jua. Unda tahu kan nyawa? Basangu sorong nasi karing, nyiur nang bapanya tu unda belah nak inum. Cuma ngaran, mun ngaran sambatannya ti nang kaya seumuran, artinya kaya nang, padahal pamaraan itu aja. Basadakah sampai ka sana, kisah lagi pang. Ya Allah Ta'ala tu pang. Cuma adat bahari, kalau urang nang garib menuntut ilmu ini, selalu para guru-guru dan kawan-kawan tu melihat ini garib kada saling wa ta'awan, bantu membantu. Ya, terutama daripada anu nang anu ni Abdul Wahab ini Bugis, urang bahubungan banyak, kawan banyak, cucuk aja lamun menjadi menantu. Tu kisahnya kah? Unda ja pantar kaya nang lah macam-macam aja kena. Sangkan urang napa kan? Nah, paham lah. Nah, kemudian mati uma, mati abah, sempat nemuni. Uma mati saya sempat nemuni urang 35 tahun situ. Kada sempat nemuni, jadi kuitannya kada melihat nang anak nih jadi urang ulama di sini kada sempat menemuni, meninggal. Anu, itu ujar habar jua nih. Nang di Quran itu tadi, nyata pang di Quran lah kisahnya tuh, Nabi Muhammad ada kalau tadi di hadis, ada kalau riwayat. Nah, kemudian pulang Nabi Ibrahim badahulu pada Nabi Muhammad awak. Ya kalo? Nah, kenapa? Mulai asal dalam parut sudah, siapa ada beranak laki-laki? Ibrahim nih itu jua. Namrud kalo, oh, inya pengumuman, siapa ada batianan, lapor. Kalau perlu guring wadah RT. Amunnya baranak laki-laki langsung bunuh. Cuma ini tadi Allah nang manjaganya urang mahfuz. Urang mahfuz. Jadi ujar guruku kawa dikatakan Nabi Ibrahim itu adalah majdzub. Artinya mahfuz, dijamin tidak ada salah, dijamin selamat, tidak ada berbahaya. Kenapa jadi dijamin selamat? Karena mengandung nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi sulbi Ibrahim. Hah? Wa ja'alani fi sulbil khalil Ibrahim. Lamma ghudhiba bihi fin nar. Itu nyatanya, kenyataannya aja waktu ghudhiba itu. Padahal sebelum itu sudah. Nah, dalam utar lahirnya. Maksud dalam utar tadi, nang abahnya sayang, tahu anak lahir sudah di utar. Maksudnya abah ini kan marina. Nang marina nih sayang, amminya nih sayang. Azar itu kan amminya. Kita gin menyambat anu paman tu kan abah jua, Abah Abdul, Abah Apul, Abah Hasan. Itu ya Allah, ya Allah, abah jua. Udah nang bapak-bapak ini sambat abah jua kalau sudah. Kemudian lalu ujar nang marina ini, ya kan? Siapa Tuhannya? Ujar Nabi Ibrahim, Bah, bah. Siapa Tuhan? Unda. Ujarnya, unda. Tuhan pian siapa? Uma nyawa. Tuhan uma siapa? Kada kawa jawab lagi ya. Menampar langsung. Tapi ujar guruku waktu ditampar itu menangkis. Cuma karena tamparannya ini beruntun, kena jua. Guruku bakisah, rupanya sidin tu kah badapat Nabi Ibrahim kah, katahu dari mana kah itu ngisah kan, mun tulisannya balum tadapat pang lah. Inya urang nang guru-guru kita itu, inya Allah Ta'ala ampun urusan, bisa jar roh nang bahari lawan roh sidin tu badapatan inya. Saja bapanderannya bisa, kita kada kawa bingung ini. Ingat aja sudah nang innallaha ala kulli syai'in, nah, qadir tu ingat aja, kita yakin aja sudah itu. Mudah. Mana jua. Am coba. Bukan aturannya kada tahu lagi. Nah, itu Nabi Ibrahim. Nah, Nabi Musa sudahnya tahu barataan. Ini yang di Quran aja nih, yang nyata di Quran kisahnya kayak apa. Nabi Musa padahakan urang baburut. Baburut ya padahakan urang, baburut. Nah, bukahnya tu baburutnya, dipadahakannya baburut. Kasihan sidin mahancap batu nitu, dipakai sidin di batu sawi haja. Ngaran tuhuk diulu-ulu macam-macam ya kalo. Wa namunna 'alal ladzina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan minal warithin. Orang nang diangkat jadi wali, ini di kitab aja ini, kan tahu siapa orangnya. Kada bisa diangkat titelnya wali kecuali sesudah seluruh dunia selain daripada orang saleh. Mun orang saleh kada pang. Nang kada salehnya tah. Seluruh dunia nang kada salehnya. Samunyaan mambekot lawan inya. Maulu-ulu lawan inya. Itu waktu itu Allah Ta'ala mahabarakan kepada dunia bahwa orang itu sudah unda lantik. Cirinya pangumuman palantikan, urang di dunia ini maulu-ulu lawan inya. Itu cirinya, balain pada nang palantikan nang anu ini, lain. Itu sudah tak, waktu itu sudah tak. Tapi nang salehnya kada pang. Maka manusia nang saleh ini sedikit. Nah, jadi nang maampiki banyak banar tuh. Nah, memang kada tahu. Allahummaghfir liqaumi fa innahum kada tahu. Nah. Ah, Nabi Daud. Ayo, itu kisah itu. Kalau qasasul anbiya itu kita lihat semua itu adalah, padahal sidin kada mahajatakan itu. Itu urang majidub semuanya. Kenapa jadi terjadi kayak itu kisahnya di Quran ada? Ini supaya lawan nang di bawah, nang salik ini kada bingung. Memang urang nang cagar jadi mulia harus begitu dulu. Begitu dulu. Jadi ujar guruku, tingkatan syukur kada bisa kacuali melewat tangga sabar. Sabar dulu, sesudah sabar tu dinaiki, baru dapat syukur. Apa tih buktinya, jar kok? Jar guru manggil, ikam wahini kawalah masuk surga Firdaus? Wah, kada kawa. Mbah, ikam wahini di mana? Di dunia. Nah, dunia ini rumah napa? Rumah ujian. Jadi sesudah kita tahan di dalam dunia ni, sabar di sini, hanyar masuk sana. Itu kisah nang surga nang Firdaus saja, lain surga malaikat. Nah, itu buktinya. Nah, itu tadi. Jadi kita ini apa salik, apa? Ini kisahnya kan urang nang salik. Apabila dapat kasusahan, imung. Lalu kita mun dapat kasusahan kada imung, napa ngarannya kita tuh? Nah, kada tahu lagi apa itu. Kita aja lagi kan, dimapa kita ni kisahnya. Lamun urang nang sampai tuh jauh sudah, ini nang salik aja hanyar nene. Lamun nang laki paham ini nah, nang bini paham jua nene. Kada ada kisah lagi. Anu, tuntas kada ada apa lagi, inya sama paham. Sama paham. Ada Habib, aku kada nyambat ngaran sidin lah, itu sampai di cerita-cerita muntung-muntung tu ada, tapi balum tatulis. Aku kada bisa melihat tulisannya di kitab itu, di Tabaqat itu. Ini kisah urang laki bini nih, saikung baluman sampai makom, balum wasil, nang sikung ni wasil. Jadi nang wasil ini baulah anu aja unar lawan nang balum, padahal laki bini nih baulah unar aja, ulah unar. Sehingga lalu sampai, lalu Lalu sampai. Sampai inya baulah unar minta. Nah, duit, ya, jangan sikung. Tukarakan gandum. Bulik kita sih yang ke pasar yang bawas, pengolihan baru berketukar. Kasihan, nah, sampai ke pasar nukar gandum kita, nukar gandum. Bulik handak ke rumah, di tangah lurung ada urang minta sadakah. Bapaksaan minta, bariakannya gandum. Duit ada ja pang lagi, tulak pulang ka warung. Nukar gandum. Nah, sudah tu datang ka di tangah lurung ada pulang, sehingga duit nang disangui. Ya, munnya bini laki nang nyangui, munnya laki bini nang inya, apa minta aja tah. Habis, maka pikir mun bulik ke rumah aku ni, iya dah. Duitnya habis, gandumnya habis, dibariakan urang, kada kanya mau, macam-macam pulang ke nini. Paksa kita maurak kertas. Kertas diurak, isi pasir, dipundut nang kaya gandum jua. Ini alasan aja nih. Naik ai ke rumah. Tapi sebuluman itu, sebuluman itu, nang bawa pasir tu tadapat wali situ. Tadapat wali, dilihatinya leh wali tu. Kada basalaman, kada bapandir, kada, cuma wali tu melihat itu nah. Rahatan inya maisi pasir tadi, dilihat jua oleh wali jauh-jauh. Lalu diangkatnya di wali jua deh. Tapi bakasnya kaya mapa hati yo? Hatinya kaya apa yo? Sebuluman disuruh nukar gandum sudah kaya mapa? Tuhuk banar di rumah karena mamai macam-macam. Sampai nukar gandum pulang ini duitnya habis, gandumnya dipinta urang. Sampai maisi pasir ini. Nah, kemudian limbahnya kena itu, lalu jadi wali, dibawa ya. Inya kada tahu jua, nah, inya nang sudah jadi wali ini kada tahu jua. Bulik ke rumah, "Assalamualaikum." Ujar kawan nang di rumah, kada nyariki lagi, ketawa. Ah, kenapa aja nih? Selamat, kenapa nih? Selamat, kenapa? Selamat, aku ini. Ujar nang di rumah tadi, gandum jangan dipikirakan, duit habis jangan dipikirakan. Nang panting, siapa nang melihati ikam di higa gunung pasir tadi? Itu sababnya jadi ikam sampai nang jadi aku ni lawan ikam tadi gembira banar. Nah, gitu. Itu masyhur sudah di Jawa-Jawa, nang tua-tua bahari, nang zaman Habib Shalih, tahu Habib Muhammad, tahu kisah itu. Cuma aku kada nyambat ngarannya Habibnya itu. Nah, kada nyambat. Kalau ada sedikit rasa kurang nyaman kisahnya, tak. Nah, jadi kada nyambat. Amunnya kahada nini sampai ka makamnya, nang nini sudah sampai, nini manimburu supaya nini lakas jua sampai, jadi macam-macam jalannya, supaya sama-sama gitu. Walhasil, sama selama kita masih di dalam perjalanan, datang segala macam artinya fakat kesusahan itu tadi, itu seakan-akan Tuhan maunjuki lawan kita tunggangan nang kada bisa mogok di tangah jalan untuk sampai kita ka nang dituju itu tadi. Nya sampainya itu, kada nya sampai ka Tuhan nang artinya nang sampai ka rumah Tuhan, kada, maksudnya itu sampai kepada ridhonya Allah. Arti sampai itu sampai kepada ridho. Buktinya urang sampai kepada ridho Allah Ta'ala, imung terus. Imung terus. La khaufun alaihim, lahumul busyra. Itu aja, itu imung terus, imung aja. Ujar Rasulullah, "Lam yabqa illal mubasyirat." Mubasyirat itu adalah mengadakan mimpi nang bagus. Tapi mimpi bagus itu isinya lazimnya kan senang. Ya kalau artinya senang tuh, kada ada lagi kecuali senang aja. Nah, itu. Senang aja. Anu, aku dahulu, ngaran aku tadi pang lah. Muhammadnya mati sudah, Haji Muhammad nang kapala Al-Falah sampat mati sudah. Sudah tuha belajar bersepeda. Nah, Habib itu inggih belajar bersepeda. Sepedanya itu nyewa lawan Tun J Imran, kada balampu. Ingat kah, Kai? Naik langsung ya nih buat situnya, sudah tuha. Jadi mulai di Darul Aman naik lah. Ini tapih buruk ya nah. Nang cagar guring segala macam diandak di panggulu. Ini salawar kan sini, salawar NO aja orang bapak. Menaik tinjaknya sekali, sekali tinjak aja itu ada meninjak lagi. Nah, anunya aja nah. Jadi nyusur sampai ke ujar kayak julak situ. Sampai ke ujar kayak julak situ. Nah, itu diirit. Kalau naik gunung kan bisa, jadi babulik pulang. Kenapa? Siang hari ini wani siang tuh, atau tuh malam naik dua. Lalu di higa rumah, rumahku tuh ada rumah kainya Supian Nurs tuh bajambatan, rumahku di belakang situ lalu ujung kubur ayah dah. Jadi mantas itu ya nah. Handak membelok belum bisa. Balum bisa mambelok, kada mambelok, ditawakan leh urang di hadapannya itu ada rumah urang, urang tu dudukan di hadapan rumah, bini-bini, laki-laki, kulawarga jua kan ini urang pang dudukan ini. Nah, nang ngaran, inilah ini riwayat, nang ngaran urang supan lawan manusia. Nah, itulah ini bahayanya siapa? Nah, supan lawan manusia bahayanya siapa? Amun aku baturun supan lawan manusia. Karasi pak mambelok, kada bujur mambelok, tamasuk di mana, di got, sampai ka rumah Satar, di got aja jalannya. Ii, handak merem sepeda Tunji Arpan atau Tunji apa, Tunji Emran itu kadada berem, jadi remnya batis. Allahu Akbar walillahil hamd, ngaran urang satangah parakun bilang mangisahakan nitu ja. Cadang kalu tah sudah. Nah, malam pulang. Ini bisa sudah babulik, bisa sudah. Tapi malam jua nih. Mulai ke Julak situ, naik gunung lo. Nah, sampai ke bujur higa Darul Aman. Ada rumah Haji Kacil guru situ. Nah, ini nak babulik nih kisah. Lalu belok, selamat aja pang. Batis sebelah maan anu ke bawah kalau tinggal rabah. Itu pang jaga. Mbah situ tadi, tapi balum bisa manggemeti. Imbahnya sudah meninjak laju, laju tu pang. Kada kawa lagi nak manggemeti, laju. Jadi Haji Muhammad ini di higa rumah Haji Kacil. Nah, ada aku ni mbah malihat Muhammad ini ngaran urang takutan manusia pulang. Nah, tadi urang supan manusia, ini takutan manusia, takutan kalu kana Muhammad. Muhammad nih, lalu handak mambelok nitu. Muhammad ja kamari. Maya kamari, kasini pulang, Muhammad ja kamari. Akhirnya tarujuk. Mbahnya tarujuk, nya kadap. Balum ada listrik. Majalah lawan nyawa kanang jar. Untung urang kawa jua. Itu aja jawabannya, itu aja. Dikisahakan lawan julak, nang ngaran julak dua kali bakamih. Bang, julak. Heh, ujar guru bangil, nyawalah, nyawalah lawan saman tah. Pabila tadapat, nyawa itu jangan mambawa napa-napa, mambawa kisah loco itu aja. Itu aja nang panting nyawa badapat saman mambawa kisah loco. Sabab pabilanya saman imung, pabila saman imung, pendeknya surga tu kesembilannya jar guru bangil, kada kalapan jar lagi, unjuk lawan nyawa. Nah, itu maimbul. Jadi ya kan bakisah kaya itu, bakisah. Kisah nang kaya itu, kisah. Kisah nang urang nang kisah nang kenapa abah ulun jadi gugur. Iya, pas kada pintar urang mati, bapak tatawa sidin. Maninggal sudah guru samannya. Ada lagi. Nah, itu tadi lah. Jadi kadada, jadi kadada anu nyaman urang di bajalan tadi, sudahnya siapa orang pinggang ini nah. Cagat kalu lah. Ya Allah, kisah nih, kincak aja nih. Amunnya sudah sampai bujur, basepedanya bisa bujur, balapas. Kisah lagi, balapas. Ha. Balapas kada apa lagi. Ada bahari urang, urangnya urang alim, solih, kada nyambat jua kampung sidin, ngaran sidin. Amalan sidin pabila setengah 4 bajalan basepeda, sepedanya kada balampu, bannya ban buta. Nah, itu kisah. Sampai aja ka Pakoman sana. Nah, sholat, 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 sholat. Jadi turun jambatan besi. Mamarak ka mana? Ka mana namanya, ka Pakoman turun nah. Turun tu hawanya nyaman kalu subuh, dingin kalu lah. Sidin pas di situ napa? Anu apa nih? Anu, takantuk sidin waktu itu. Masuk, Kak, selamat aja, kada apa-apa. Kada apa-apa. Itu urangnya saleh. Aku di waktu itu disuruh ayah, sidin rancak-rancak maelangi. Sabab sidin sudah garing. Urang ni garing tu, rancak-rancak ya ayah baelang ka situ. Kada tahu napa namanya, rancak-rancak baelang jar sidin. Rancak-rancak aja baelang situ. Jadi mbah anu tu ada ka situ, mbah anu baelang. Masa baelang aja, masa baelang sidin bulik ai. Nang bangsa nang anu, siapa ini nang Allah Ta'ala garing kalu ini. Nah, jadi mudah-mudahannya artinya kita dapat berkah urang saleh barang dulu. Akan urang salik ni jar, anu, pabilanya datang fakat tadi, kasusahan tadi, inya imung minta. Mun urang majadub atau urang wasi sudah kadada kisah lagi tu, imung terus urang itu, kadada kisah lagi, kadada pembicaraan lagi. Nah, lamun kita tadi dapat kasusahan lalu kada imung, tatapi bingung, napa ngarannya kita tu? Salik jua kan napa ngarannya? Nah, ya nang tatawaan jua kan kita nih. Ya kalau kada kawa manyambat lagi, napa ngarannya kita tu tak? Apa habar Irsyad? Kaya nang hidup aja. Padahal hikmahnya, jar Tuhan mendatangkan kasusahan itu membersihkan sir kita. Sir. Sir itu bisa jadi disebut hati. Sebab hakikat hati itu adalah sirrullah. Hakikat hati sirrullah. Sebab kada tahu apa hakikatnya hati itu kecuali Allah. Lalu disebut sirrullah. Supaya bersih hati ini nang mahallu nadharillah, supaya bersih, kalau kita aja nang baakal membersihakan, kada sanggup. Amun kada tantara Tuhan nang datang. Innal muluk idza afsaduha. Lalu muluknya di sini yaitu tadi urudul fakat, a'yadul muridin. Ai fi hali wurudiha. Apa alaika? Ma la tajiduhu fi shaum wa shalah. Dibawa puasa kita saban hari, sumbayang saban malam, semalaman-semalaman. Kada pakoleh bersihnya hati tadi, lalu kada pakoleh jua laduni. Artinya babayanya pakoleh bersih hati, babaya jua laduni itu dapatnya. Lamun datang nang dari Tuhan kasusahan ini, ya kan, asal kita menerimanya dengan seperti ari raya, uma, hati bersihnya itu sekalian, sekalian bersihnya. Banyak bersihnya itu penuh dengan laduni. Iya nang disebut ujar urang wali, al-qalbu baitur rabbi. Hati nang sudah bersih, nang kakaya Tuhan baguring di situ, berdiam di situ, maha suci Tuhan batampat. Artinya hibak lawan ilmu laduni. Laduni itu kan dari Allah. Wa 'allamna min ladunna. Itu kan. Nah, ujar dalam kitab hikam ini, ujar sidin, farriq qalbaka minal aghyar, namla'hu bil ma'arif wal asrar. Namla'hu bil ma'arif wal asrar. Jadi kita itu caranya itu usaha tadi yaitu untuk membersihkan hati. Itu aja usahanya untuk membersihkan. Soal maisi laduni itu sesudah inya bersih itu tadi. Nah, jalannya bersih macam-macam. Ada datang sumbahyang, ada datang apa aja tadi, puasa. Tapi itu kada banar barasih jua. Nang bujur-bujur jadi barasih bujur, fakat ini datang. Fakat ini datang. Nah, adalah nabi-nabi nang kada diulu-ulu kaumnya. Illa kanu bihi yastahzi'un. Samunyaan jadi uluan lawan oleh kaumnya. Nah, itu fakat ya, urudul fakat a'yadul muridin. Li'annahu qad yakun qiyamuka bihima li syahwati nafsik. Kalau kita beribadat aja, itu mesti di situ ada campuran ujubnya, ada campuran handak maunting surga, ada campuran handak sugih takajut membaca ija, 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 kada nang illa, kada, ija. Waqa'atil waqi'ah. Ada campuran di situ. Jadi kada kawa jadi pemberasih jua lamunnya kada bujur itunya, ikhlasnya kada bujur. Amun nang dari Tuhan ini fakatnya datang di situ, cuma kada paham kita ini. Nah, urang teh cagar membersihakan hati sorang-sorang kada paham, lalu ngalih. Ya nang bingung tuh. Ma la tajiduhu fi shaum wa shalah. Li'annahu qad yakun qiyamuka bihima li syahwati nafsika wa hududhiha. Wa man kana hadza sabilahu fala yu'manu fihi dukhulul afat. Apa? Fala yu'manu fihi dukhulul afat. Namun tadi kita ada jua untingan handak surga dan sebagainya tadi, sumbahyang dan puasa, pasti ada panyakitnya situ tadi. Lamun nang fakat ini bersih lalu, kada ada bercampur afat apa-apa, sebenarnya dari Allah ini tadi. Cucuklah lawan ammarah, fakat datang lawan ammarah, cucukkah? Kada cucuk. Nah, iya jar Nabi, wa huffatil jannah bil makarih. Asa an takrahu syai'an wa huwa Fala yufidu dzalika tazkiyatan wala tahliyatan. Apabilanya ada tadi ibadatnya itu tadi ada panyakit, kada kawa untuk membersihkan, apalagi handak memberi pakaian. Kan biasa urang bersih dulu hanyar memakai pakaian. Kada kawa, kacuali nang datang dari Allah, nang faqat itu jua namanya. Bikhilafi wurudil faqat fa innaha mubayyinatun lil hawa. Mubayyin artinya mukhalifah, menyalahi. Wa syahwati ala kulli hal, sama sekali. Nah, jadi itu al-faqatu bastul mawahib. Kalau diumpamakan kesusahan itu seperti tikar permadani yang penuh dengan segala macam suguhan-suguhan dari Allah Ta'ala. Misalnya kita tadi urai urang tikar, disurungi situ macam-macam makanan, buah-buahan, minum-minuman, macam-macam. Kalau sah sabunyaannya sekali disurungi situ, inggar misalnya di situ nah, anu, ayam panggang sorga, asa warga lah, itik panggang sorga. Itu pulang di situ ada pulang napa, minumannya es. Es itu pulang dicampuri lawan buah nang kakulanda nang masak di puhun. Nah, diharu, dibuatinya pulang oleh urang nang maulah, nah, susu kantal nang manis, hintalu sedikit diharunya. Inggan talu macam itu aja, nah, kita melihat itu, wih, adakah nang sakit hati melihat itu? Himung berataan. Apalagi ini bastul mawahib, seluruhnya, seluruhnya kada tertinggal mawahib tuh. Di mana andaknya pemberian Allah ini adalah di datangnya kasusahan. Di dalam kasusahan itu, di situlah pambarian Allah nang bagus. Napa pambariannya tadi? Pertama, membersihkan hati. Nang kadua, memenuhi hati dengan ilmu laduni. Nang katiga, radhiyallahu an, artinya sampai kepada Allah. Jadi mun mintu Allah Ta'ala mendatangkan kasusahan, nang itu nang ngaran sidin Arhamur, itu nang ngaran Arhamur Rahimin ngarannya. Dasar kasih sayang banar ngarannya, ujar si akal. Ini akal kalu rasanya lah. Akal kalu kan nang menerima ini kan akal. Al-faqat bastul mawahib, ay kal bastil lati taridu, artinya datang alaihal mawahibul ilahiyah li kulli man jalasa alaiha. Mun urang duduk di higa situ, alaiha maknanya indaha, jalasa indaha. Bah, lamun saperahan makanan diduduki saperahannya nitu, hancur ai piringnya, pecah. Tentu alaiha tu indaha. Nah, indaha. Alhamdulillah. Mendangar kisahnya, barang kisah urang salit dulu, mun sorong ni baluman salit jua lagi. Apang tadi yang ditakuni kita napa, tatawaan jawabannya. Mun urang majdub atau wasil, ini kan dalam pembicaraan ini salit murid ajanya. Likulli man jalasa alaiha. Kama annal malika idza jalasa ahadun ala bisatihi a'tahu syai'an min mawahibid dunya fal faqat tuhdiruka ma'al haq atau tahduru aja lamun inya mutaaddi dengan ma'a salah. Ya kalo? Maka bermula faqat kasusahan itu adalah menyampaiakan ikam ma'al haq lawan Allah Ta'ala. Ya, nah itu. Untuk wa tujlisuka ala bisatis sidqi. Dan supaya ikam nitu, napa nang ikam pandar kada bisa lagi meleset. Nah, jadi kawa dikatakan kalu urang itu datang faqat, lalu inya itu anu imung, maka urang tu dibari tetal makom kun kata Allah, fayakun kata Muhammad. Nah, jadi itulah. Jadi itulah. Asal imung aja dapat faqat imung, itu aja. Kada bingung. Mudah-mudahan kita minta lawan Tuhan berkat urang nang sudah wasil, berkat urang nang majdub, berkat urang nang salik. Nah, mudahan kita tu ada jua sedikit sawab sirawilnya. Sawab sirawil. Ya tu umurnya sudah dibari Tuhan, ya kan? Nang ini ni mudahan asanya ni munnya kada dapat ni asa rugi banar hidup sampai ka mati. Kalau kada dapat ni asa rugi banar asanya kita, asa rugi lah. Lalu pulang apa jar sidin tadi? Wa nahika bima yakunu fi tilkal hadrah mujalasah min mawahib rabbaniyah wa nafahatir rahmaniyah. Kalau sudah duduk di situ dibari pambarian dari Allah. Wan nafahat rahmaniyah, seperti tiupan-tiupan, ya kah? Atau nafahat tu ataya al-jazilah, anu, daripada rahmannya Allah. Apabila daripada rahmani tadi disebut rahmani, artinya itu nang menyenangakan semuanya. Daripada hadrat rahmani yang menyenangakan semuanya. Walidza qala in aradta urudal mawahib alaika sahhihil faqra wal faqata ladaika. Lamun ikam ingin handak mandapat barian Allah, pertama hati bersih. Nah, nang kadua laduni hibak. Ini laduni ini yang kadanya nang sekolah di Makkah, sekolah di Madinah, di Mesir, sekolah di Darussalam, kada. Bisa aja batis tilam aja dapat. Jalannya untuk dapat nang ini tadi, kada apa-apa, sahhihil faqra wal faqata ladaika. Ikam itu jangan sampai tasalah duduk. Kadudukan parasaan, kadudukan parasaan tadi pang nya parasaan. Kadudukan parasaan ikam itu jangan sampai tasalah. Nang kaya apa nang kada salah? Duduklah di sifat kahambaan. Apa sifat kahambaan? Faqah dan fakri. Kita ini kada mau bisi, kada mau bisi. Nah, cobalah aku ulun kai jua badua dulu lah, misalnya. Ini kan dari aku. Nah, lalu aku unjuk lawan kai. Nah, aku unjuk lawan kai. Tapi maunjuk nang mintu. Nah. Mintu maunjuknya. Nang mamingkuti ini aku kada. Pinanya aja kai padahal aku jua. Jadi kai tetap kada bisi. Kalau aku membari kai, langsung kai itu merasa milik aku, sudah tasalah. Kada fakir lagi kai, menjadi Tuhan. Harus dari Tuhan kepada Tuhan. Jangan ada dari Tuhan kepada kita. Jadi istilahnya, mudah-mudahan Allah nang kuasa, berkat guruku, mudah-mudahan Allah memberi paham nang bujur lawan kita nang sempurna, ya kan? Jangan sampai tasinggah di awak kita. Napa aja sasawatu jangan tasinggah di awak kita. Jangan singgah. Aku minta lawan Allah berkat guruku, jangan sampai singgah di awak itu tadi. Ya kan, misalnya bismillah, bismillah nang di muntung, sebelum ada di muntung bismillah, apa ada bismillah itu? Balum ada. Setelah datang bismillah itu ka muntung, dari siapa bismillah tadi? Dari Allah. Mudahan berkat guruku jangan sampai muntung itu nang menerima bismillah. Bahkan dari Allah kepada Allah. Jangan sampai bismillah itu singgah di muntung. Apabila singgah di muntung, berarti muntungku tu ada mempunyai milik. Milik bismillah, artinya bisi, bisi bismillah. Nah, apabilanya bisi, kada tauhid lagi, balum wahdaniyah lagi itu milik. Jadi minallah ilallah, minallah ilallah, minallah ilallah. Buktinya tadi kita kada kawa menerima bismillah lamun kahada Tuhan menulungi di muntung kawa menerima. Lamun nang menulungi menerima tu Tuhan, berarti nang menerima siapa? Tuhan jua. Nang maunjuk Tuhan, nang menerima siapa? Ujar guruku, Tuhan nang maandaki, Tuhan jua nang menyandangnya. Itu nang ngaran ayat la yukallifullahu nafsan illa. Mati ikam mencari nini, mun kada urang majuzub mamadahakan. Mati. Buka aja kitab, inggan kitab tah bisa membaca habis ya. Manya tatinggal kitabnya, ampih alim. Bisa sudah. Nya al ilmu fis sudur la fil kitab. Aku mohon kepada Allah, dengan Tuhan tahu kerendahan hatiku, Tuhan aja nang tahu, berkat guruku, mudahan Allah memberi kita kata-kata nang sabatik ini paham nang bersih bujur-bujur. Jangan tasinggah dari Allah kepada Allah, jangan dari Allah kepada aku, apalagi dari Allah kepada aku seumur hidup, habis sampat bisi milik. Jangan, itu misal bismillah. Jadi bismillah itu dari Allah kepada Allah, itu nang ngaran bersih. Kada sempat bercampur nang lain. Itu misalnya aja bismillah. Sumbahyang kanapa kah? Mudahan kaya itu keyakinan kita. Jadinya nah, mintu. Kadanya mintu lagi pang dari Allah kepada Allah, sampatlah baantara. Hinak kita keluar, limbahnya keluar, ke mananya? Limbahnya keluar ke mana? Limbahnya masuk, imbah itu ke mana pulangnya? Malam, limbahnya datang malam, lalu waktu siang ke mana malam? Waktunya siang, malam ke mana? Waktu malam, siang ke mana? Minallah ilallah. Ujar Jurumiyah, wa hiya min wa ila, minallah ilallah. Khalas, artinya jangan sampai tasinggah. Jangan sampai tasinggah, apabila tasinggah, pasti ada merasa milik sorang. Apabila merasa milik sorang, situ syirik sudah. Ujar bapak, kafir. Baca syahadat, arwah bapa sidin tajam banar. Supaya bersih, bujur-bujur bersih, bujur-bujur bersih. Lamunnya kada bersih ngini, datang kena kasusahan nang untuk membersihkan. Itu sangat pulang pulang. Selama belum bersih, datang terus kasusahan. Inya jua nang belum bersih. Jadi min wa ila tu supaya kita mohon kepada Allah, aku minta banar berkat guru supaya kawa memakai nang jangan tasinggah nah, jangan tasinggah. Guru-guru salaf nang katalu. Maka lamunnya bersih nyaman kada? Nyaman kada? Bantal aja lah, munnya bersih nyaman kada? Lamunnya hibak lawan nang anu macam mana? Nya kada bersih. Urang nang balum bersih kada bisa nyaman. Nang nyaman tu sudah bersih. Dan mudah-mudahan maka Allah mengabulakan. Sidin bajanji, wabtaghu ilaihil, pabila kita meminta batawasul lawan guru kita, Tuhan bajanji unda kabulakan. Kada ragu-ragu kabul. Cuma pabila tasarah Tuhan, pabila waktunya. Handak mati kah? Marasa jua kah? Nang artinya tadi napa? Nang kada tasing, jangan sampai tasinggah itu nah. Sampai tasinggah. Jaka duit kan itu jua dari Tuhan, jangan sampai dari Tuhan kepada kita. Andai kata ni duit nah, lah dari Tuhan, gugur ke tanganku, ya kan? Lamun dipadahkan nang menerima duit ni Tuhan, ini kita dipadah hati, kesah hati, kesah hati, mun dipadahkan hati nang menerima ini, ja ini kawalah ja ini menerima, lamun kada di sini Tuhan menolong. Cobaan tatak tangannya, kawalah inya maambil. Baarti nah Tuhan jua menolong, jadi baarti nang menerima siapa? Tuhan jua, nang mambari sidin jua. Al-Qabid nang menerima siapa? Tuhan. Al-Mu'ti nang mambari siapa? Cukup aja tah, amun sudah ka tauhidul asma, kita kembalikan kepada Asmaul Husna aja. Itu cukup aja sudah tah. Artinya jangan sampai ada tasinggah sedikit-dikit pun kepada kita. Mudahan, mun tidak masih kotor lagi buntungnya. Pabilanya kotor ada, laduni kada bisa masuk. Kada bisa masuk laduni. Surga di dunia kada bisa. Kalau urang majujub, itu mulai di alam arwah sudah komplit, bersihnya mulai di alam arwah dan penuhnya di alam arwah jua. Baluman masuk ke jasad sudah. Sudah. Apabila majzub itu tadi Tuhan tajalli dengan namanya Al-Akhir, maka majzub ini bapander sasuatu nang bakal terjadi puluhan, 15, 30 tahun akan datang, tak dipandernya, jadi kena 30 tahun terjadinya. Karena waktu itu Tuhan tajalli kepada ruhnya dengan isim Al-Akhir. Kalau nya tajalli dengan isim Al-Awwal, gawian nang sudah digawi, nang sudah digawi tah. Ini urang bagawi, sudah tuntung bagawi. Inya menyambat ikam ini, ini. Sab tajalli Tuhan dengan ismul awal. Lamunnya Tuhan tajalli dengan ismul batin, apa nang disembunyiakan kelihatannya. Amun tajalli dengan zahir, apa nang dilihat oleh mata, tapi di sebelah sana dia melihat. Lamun tajalli kepada keempatnya, seluruhnya, yaitu guruku. Guruku ini diberi Tuhan tajalli keempat asmanya. Nang terjadi disambatnya, nang akan terjadi disambatnya, nang tersembunyi disambatnya, nang nyata sudahnya. Samunyaan itu Allah nang maampun urusan tadi. Allah ampun urusan tadi, fadlullah yu'tihi man yasha wa tu'izzu man tasya, kada bisa biasa masalah. Ya, kita macam apa kada imung, kada bahagia, dibari Tuhan maka itu, dibari Tuhan seorang guru maka itu, di mana kita bilang? Di mana kita bilang? Mun sidin kan tahu kisah. Kalau pang merasa diri seorang guru ini kadada, kadada masalah, inya urang yang dibersihakan, kadada macam-macam, kadada masalah, dijamin kadada masalah. Lalu kisah. Nah, akan datang terjadi misalnya nang akan ada misalnya itu parkir kena puang sebuah mesti ada anu lampu hijau aja lah. Nang akan datang sambatnya karena terjadi dengan akhir. Nah, itu. Dan sidin itu bukan kasyaf, bukan. Zauq. Zauq itu tak, tak, tak. Kalau kasyaf tuh masih ada lagi badalihat. Ini kada perlu badalihat. Tak, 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 tak. Gitu kan. Nah, itu kan. Cak, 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 cak. Nah, apa lagi? Nya dapatnya itu, napa lagi? Apabila nya dapatnya itu, napa ujar dalam anu tuh? Fa in dhafarta bihi, lamun sudah ikam dapat ini, apa nah? Fa in dhafarta bihi, fa amsiku bi kilta yadaik. Nah, kacak. Macam apa kada imung? dikisahakan nang kaka ini tadi, urang nang masih lagi di jalanan, lamun handak hati barasih, lamun handak hati hibak lawan ilmu laduni, surga di dunia, nang urang sakolah-sakolah ka aras tah kalah ilmunya lawan kita. Artinya kalah, padahal saurang di atas tilamnya, atau di pahumaan aja maunjun, dibari Tuhan ngitu, atau nyupir motor aja, motor truk, tapi dapat ngitu. Dimapa? Karena diamalakannya nang inya tu memang fakir. Nah, dari Tuhan kepada Tuhan. Dari Tuhan kepada Tuhan. Tuhan mambari urang mati, lamun urang mati itu kawa menerima, berarti balum mati. Ya kalo, tantu nang dari hidup kepada nang hidup jua. Itu kalo. Insya Allah kabul doa tadi. Aku minta lawan Allah, tahu kah? Ini mata nih kalap, tahu kah? Nah, tadi ka Cempaka pulang, ujar awak kalu lah, mata kalap. Maras aja kalu Tuhan, mau aja kalu ngabulakan doa tadi, tawassul lawan guru, mudahan dapat bujur-bujur kita merasakan yang dari Allah kepada Allah, jangan sampai tasinggah ke awak kita, maupun ilmu dari Allah kepada Allah. Jangan sampai ilmu dari Allah kepada kita, lalu rasa kita bisi sampat tasinggah. Amalan kah, ibadah mintu jua, harta kah, itu di dalam, andaknya di dalam perasaan, bukan di muntung. Di perasaan ini termasuk amanu, ini ngarannya membersihkan iman. Apabila sudah iman tu bersih, amilunya semuanya salihat aja. Lamunnya ininya baluman, itikadnya balum bujur, macam apa? Lillahi mulkus samawati wal ardi. Lillahi ma fis samawati wal ardi. Macam apa kita merasa singgah? Munnya kita merasa singgah kaya apa, berarti kita bisi milik. Sedangkan Quran, lillahi ma fis samawati, sedangkan lillahi mulku, macam apa? Afala yatadabbaruna Quran? Am ala qulubin aqfaluha? Guruku sudah dapat mulai di alam ruh, baluman ada jasad sidin, balum uma sidin, balum ada abah sidin, balum ada kai sidin, balum ada lagi, masih ruh sidin ja lagi. Balum ada kai datu sidin, balum ada, sudah diberi Allah Ta'ala bersih dan diberi laduni dan ditajalli pulang dengan ismul awal wal akhir wal zahir wal batin. Nang bakal terjadi 10 tahun, maksudnya tiga sampat sidin sudah pas pada meleset. Geli sidin, geli, mbah sidin ingatakan riwayat sidin lagi halus, geli sidin. Artinya imungnya urang tu basir gembira terus aja lagi, ada kisah lagi. Alhamdulillah. Nah, itu hadang dulu nang bulih diunjuki jakat kah, urang sugih kah, urang susah kah? Nah, mintu aja ta dulu. Jadi munnya merasa ada bisi, urang kada membari lagi. Amunnya ada urang tu merasa, lah, hanyar itu secara johir aja dulu, johir nang kisah jakat aja dulu, ya kan? Nah, in aradta wurudal mawahib alaika sahihil faqra wal faqata ladaik. Bahari ada di karaton. Minta ampun lah, aku bagaya sedikit nah. Tapi Guru Saman bahari katuju jua gaya ini. Di karaton bahari ada urang mujarab banar mencabut angin. Nah, urang nang pina ngalih-ngalih masuk angin, nang sakit banar mencucuk ka apa, ka manyamak. Mbahnya datang sidin tu baik. Hah? Kanapa aku ni mencucuk jua? Lah, sini. Anu, dikiau nitu, datang tangah malam, sidin datang pukul 2.30 datang malam. Sidin datang, baudu sidin sampai datang tu. Matan nang dibaca sidin tu, Allahu la. Allahu la ja. Allahu la. Kada nang Allahu la ilaha illa qayyum, tak ada. Allahu la. Bacaan muntung Allahu la ja. Rupanya, sapa Allahu la tu artinya Allah nang ada, nang lainnya kadada, tamasuk angin ini kadada jua. Nah, ini urang, jadi mun dilihat tu ngarannya pancabutan angin, padahal wali. Wali itu bisa jadi pancabutan angin, bisa jua. Masing-masing bidang. Allahu la. Baik. Jadi, anu nih, nang kulawarga ini ada nang tatawa, artinya kanapa jadi Allahu la? Ayatul Kursi ini Allahu la. Jadi Allahnya itu bujur aja Allah, la-nya itu bukan nang di Ayatul Kursi. Sidin ini kada membaca Ayatul Kursi, Allah dikir, la-nya itu nang lain kadada, bukan Allahu la nang di Quran, nang itu lain, di sidin ini lain. Kan, nah, ada kawan-kawan. Artinya Allah nang ada, la nang lain upal. Nah, ini udah upal. Nah, itu. Ini mudah-mudahan tadi itu tadi nah. Nah, aku yakin Tuhan bari tahu apabila Tuhan menyampaikannya. Nang supaya dari Tuhan kepada Tuhan, jangan sampai dari Tuhan singgah satumat. Baik ilmu, baik artinya amalan, ibadah, baik harta, baik apapun, jangan sampai. Dan munnya tasinggah syirik kada milik. Maka innallaha la yaghfiru an yusyraka bihi. Ini nang penting, hurrasul aqidah, kita mesti jaga banar akidah kita ini. Jangan sampai ada syirik pada kita. Maka di situ kenyamanan, nya barasih nyaman dah. Puang lapang nyaman dah. Kada ada pandangan luas dah. Nang datangan laduni, laduni itu nur, lapang, cahayanya pulang, nang kaya dicempakan ya. Lapang, lampu cagarnya datang pulang, cocok ngarannya Al-Munawwar. Sepalihnya nak menjual tanah dicempakan. Payu nih, udah jua kan bepikir-pikir nih, nak betate tanah barang dulu. Macam-macam. Insya Allah melihat gunung gitu. Nah, aku minta ampun apa aja lah. Tuan guruku sudah jua minta ampun seribu-ribu ampun. Pabilanya bisukan pikiran kada lain, handak baanu aja ka Cempaka aja. Nah, imbahnya parak magrib boleh. Kecuali ada pengajian parak asar, mun Tuhan mentakdirakan jadi kemari, mun tidak sana aja seharian. Malam aja di sini semalaman mudah-mudahan. Habib Ali Sahibul Maulid punya tempat tiga. Pertama di Siwun, malam Senayan. Nang kedua Anisah, majelisnya mulutan jua di Anisah, keluar dari Siwun itu malam Jumat. Nang ketiga Syiuh, itu spesial kebun. Semua itu adalah parak gunung. Si Syiuh parak gunung, Anisah parak gunung. Amma Siwun, majelis malam Senayan itu jauh pada gunung. Ada tempat. Ada rumah halus-halus situ-situ sidinnya gasan itu. Itu majelis itu luas. Malam Jumat di mana? Di apa tadi? Di mana tadi? Di Anisah ngarannya. Anisah tuh anunya ta, anu tempat majelis itu. Siwun ini malam Senayan, ada Syiuh tadi kadang-kadang aja banyak pina babuahan pina masakan dibawai sidin, seperanakan secucuan bahkan murid-murid itu bawa ke sana. Nah, seminggu, 6 bulan. Habib Ali Sahibul Maulid. Nang menyuruh sidin tiga tempat ini guru sidin. Siapa guru sidin? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gurunya Habib Ali itu langsung Rasulullah. Rasulullah. Dan Habib Ali mendapat akan anu makam seperti Abdul Qadir Jailani itu lebih lagi adalah sabab sidin katuju membari urang makanan nang nyaman-nyaman. Baulah makanan nyaman-nyaman atau nukar nyaman bari urang itu samanya. Jadi sidin tu bukan nang sumbahyang banyak, puasa banyak tu kada. Amal sidin banyak di sini. Napa di sini? Yaitu mengeluarkan nang di sini tadi nah. Duit kalau tah. Nah, itu sababnya ada katuju membari makan ni urang. Itu ujar tah. Artinya ujar nang anu nah, mungkin Habib Ali jua sekarang berucap itu. Sehingga dengan itu tadi Rasulullah yaqadatan baikung melajari Ali begini cucuku begini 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 begini. Itu tadi. Alhamdulillah. Ini nang tadi nah, berataan penting aja pang, cuman asa penting banar sudah, mudahan berkat guruku Allah membari kita berataan, anak cucu kita semunyaannya, mudahan dibari Tuhan nang bujur-bujur bersih itu tadi nah. Nah, itu dari Allah kepada Allah, jangan sampai dari Allah singgah satumat, baik ilmu maupun ibadah maupun harta. Ini sanyaan di dalam parasaan hati, bukan di amun muntung bisa nyambat dari Allah kepada Allah, muntung. Masalahnya bukan muntung ini. Bukan muntung, parasaan itu tadi. Anu nyaman barasih, barasih, pokoknya bersih. Anu nih, anu apa namanya, kosong. Itu nah kosong bersih. Lalu datang laduni, laduni itu anwar. Lalu lampunya pulang, nah, kada apa mencerondong, kada ada malam lagi, siang balawasan. Surga kada. Surga kada, mun siang balawasan tu surga kada. Nah, mudah-mudahan sapacucuan sabarataan, mudah-mudahan. Biqauli apa jadi anu bi an tatahaqqaqa anu bihima bil faqri wal faqah anu fi nafsika tahaqquqan tamman fala yakun indaka istighna'un bi ghairihi bi wajhin minal wujuh, fa idzin taridul mawahibul ilahi alaika, liqaulihi ta'ala, innamas shadaqat lil fuqara. Tahaqqaq bi awsafi yumiddaka bi awsafi. Nah, ini pimpinan tu. Tahaqqaq bi awsafika yumiddaka atawa yamuddaka. Yumiddaka atawa yamuddaka. Sabab itu adalah hukumnya jawab amar, tahaqqaq kan amar. Ya kan? Yumidda, ya kan, minta jalan. Atawa yamudda. Ya kan? Nggih. Tahaqqaq bi awsafika yumiddaka atau yamuddaka bi awsafi. Bi dhammil ya wa fathiha ma kasril mim al awwal wa dhammiha al tsani. Ya kan? Yumidda atau yamudda bi awsafihi, dengan sifatnya Allah. Ya mintu tah. Apabila kita itu yakin fakir, lalu di situ Tuhan manyataakan kasugihannya lawan kita. Nah, iya tah, iya nang ujar urang bahari tah, di atas tungkat duit napa naikan aja. Ujar Haji Tani, ikam nini diberak duit. Nah, iya, apabila sudah tahakkuk dengan sifat ini, duit tu memberak. Nah, ujar guruku, napa nang dijapai jadi duit. Itu tadi pang. Ini apabila sudah diamalakan, ini kalau kita ini, kalau minta tadi pang, tahu tapi kada tapakai, pakaian banyak tapi tetap tetelanjang. Nah, itu tadi pang. Nah, ilmunya di kitab, batatinggal kitab, ampih alim. Nah, itu pang. Itu pang. Summa fassala dzalika biqaulihi tahaqqaq bidzullika. Dzul. Jangan bijalika, jangan, apalagi tahaqqaq bijulak. Tawakan urang Madinnya ini nang bijulak membaca. Tahaqqaq bidzullika, dzalla yadzillu dzul. Nah, itu. Tahaqqaq bidzullika yumiddaka bi'izzihi. Kalau ikam nitu bujur-bujur marasa hina, nah, Allah Ta'ala batajalli dengan izzahnya, dengan kamuliaannya. Nang kaya apa wibawa Tuhan? Wibawa Tuhan kaya apa? Kada kawa gitu. Ngaran aziznya itu kadada kawa dihitung. Artinya, nah, utak urang semunyaan ngombi. Bukan ngombi nang bahasa Jawa. Ngombi, ngombi bahasa Jawa. Bingung urang semuanya. Orang bingung sama. Kalau mau wibawa yang mulia, ujar di kitab sini, jangan duduk di sifat kemuliaan. Sebab itu dikurang, itu kursi Tuhan. Maha Suci Tuhan bakursi. Kita ni duduk di kursi kita jua, yaitu urang hina. Sakadar kita itu merasa hina, merasa, bukan baucap aku hina, itu muntung. Nah, kawalah kita handak mehinakan, namun kada takut tadi datang dulu. Kan takut datang untuk idlalun nafsi. Waktu zillah datang izzah. Lalu fatasira azizan tapi billah. Ya kalo? Azizan bil. Nah, itu izzah tu dari Allah. Ka mana bukannya? Nah, iya, jadi bihi, kada nang azizan bika ta. Kan singgah ngarannya. Singgah ngarannya. Sampat singgah ngarannya. Munnya bika, ini bihi. La binafsika. Nah, ya kalo? Nah, tahaqqaq bi ajzika yumiddaka bi qudratih. Kalau ikam tu bujur-bujur sudah merasa artinya lamah, di situlah Tuhan menulungi dengan kudratnya. Lalu fatasira qadiran, ikam nitu kawa tarabang. Nah, kawa malihat nang jauh, kawa manjapai nang jauh, nang jauh banar kawa manjapai. Nah, pada tu kalampayan lah di Makkah, maras lawan guru nih. Bakisah, "Guru, ulun ada di negeri, di kampung ulun, ada pian anu, buah nyaman, lamak, manis." Anu, mintulah dikisahakan, kapingin guru nih. Nah, jar Datu Kalampayan. Nah, guru, durian. Durian. Nah, pangarannya nini, kada kawa mangarani. Durian bahasa ulun. Kenapa jadi durian? Karena banyak napanya? Duri. Lalu disebut gurunya Abu Syauk. Artinya nang banyak durinya. Nah, sampai ke Adan pulang, handak bulik singgah ke Adan, badapat lawan Sahibul Adan, Sahibul Laban. Naik, siapa nama? Muhammad Arsyad. Asalnya waktu panatakan pusat Ja'far. Ini munnya anu, munnya kadada tu madakan kada tahu. Nah, itu asalnya Ja'far bin Abdullah bin Abu Bakar. Anu, lalu anu, apa tadi kisahnya tadi? Nang kisah apa? Anu nih. Mau ke situ Abdullah, anu siapa? Ja'far bin siapa? Anu, bin Abdullah. Dari mana asalnya? Banjar kisah. Lambat menyurungi nih, menyurungi kupi nih, nang di Adan nih. Lambat gitu, inya taanas dulu. Taanas. Permisi, jar itu kelampian aku, satumat permisi handak keluar. Ya, boleh. Keluar. Satumat datang membawakan sacupikan kesturi. Itu gatahnya nih masih ada. Tetes, tetes, tetes. Jadi ujar di Adan ini apa? Tadi nukarakan tadi di pasar Martapura. Lalu nang ini tadi datang halnya, artinya satumatnya bulik datang Martapura nih. Ya sama subbi laban, walad Abdullah dakhal Adan. Ini nang kadua nih, nang tatambaian kaya itu jua. Ini nang kadua, kajadian kadua. Ya sama subbi laban, walad Abdullah, Ja'far bin Abdullah Al-Banjari. Walad dakhal Adan, datang. Sudah, kalau sudah urang samakamnya kaya itu, sudah, masya Allah. Kuntu yadahu, kuntu yadahu. Ada guruku, bukan kuntu yadahu, bukan kuntu anu basarahu, bukan. Guruku ini kuntuhu. Tajalli saikungannya masalah. Dzalika fadlullah yu'tihi man yasha. Wallahu dzul fadlil azim. Nah, kuntu yadahu. Nah, sampai di Betawi pulang Jakarta. Nah, membujurakan apa? Nah, dia kalu pang ini pecah macam-macam. Nah, kelihatan apa kompasnya? Hah? Sampai kemari, abah sudah mati, uma sudah mati. Kada kisah lagi. Mangarang Sabila gin di Madinah, memulai mukaddimahnya aja. Mas sampai kemari aja nonton kan Sabila Muntaha itu. Kalinya diupah oleh raja. Mun minta artinya tuntung bilangnya aja sila kerajaan, sila kalau nyawa. Maaf. Ulun lebih afdal maajar daripada duduk di sini. Habis ya. Mun minta nah, napa nah ini tuntung. Ayo sudah atur nyawa. Nah, unda hadiahnya. Bariakan nyawa. Siapa? Yaitu hadiahnya nang tuntung mangarang Sabila napa dia? Tuan Guat. Cina. Guat. Iya, nang jadi pina guat-guat nah. Ini guat dah. Ih, guat-guat nih. Tuh kisah jua adalah kisah jua. Mun handak tahu datangi kubur sidin pendere. Habis saya sudah. Kalau kada percaya. Roh sama roh itunya, masya Allah, kalau sudah cocok, rami bananya lah. Wayah nang kada haur jua pang sih, mun ada nang haur kada kawa jua. Ah, ini urang tahaqqaq bi ajzika yumidduka dulu. La bi nafsi. Am, taqadiran kan bihi. Ya kala bihi. Kada bi nafsi. Tahaqqaq bi dha'fika yumiddaka bi haulihi wa quwwatih. Bila ikam tu bujur-bujur masa dhaif, di situlah timbul daya dan kekuatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fatasiru qawiyan tapi bihi, ya kala, bukan billah. Itu padahal inya kada sampat tasinggah ya nah. Wa kada in tahaqqaqta bi faqrika yumiddaka bi ghinah, jadi urang handak banar kita nih. Nang supaya sugih takajut, tapi parasaan kada sorong. Aja jami aku ingat aja jadi handak jadi wali sawan sugih-sugihnya. Ini jalannya ini ja duduk di kahambaan, di ubudiyah. Jangan duduk di nang itu, matinya lurungnya lurung, jangan nang cagar mintu, jangan di lurung, jangan dijalani. Nang lurung mintu aja, lurung nah, situ aja lurungnya. Nah, yumiddaka bi ghinah. Fa idza, apa pulang? Anu jalasta kalau, nah, inya nang ngaran tulisan lah, tatinggal kalau lah. Lamnya pagat ya, Habib. Nah, fa idza jalasta ala bisatidz dzul wa qulta. Wa qulta itu titiknya tertinggal bang sedikit. Gitu kan tuh wa palas wa qulta. Sasudah kita yakin bahwa kita ini adalah urang nang hamba hina, hina, lalu kita baca, "Ya Aziz, man lil zalili ghairuk." Entah. Kemudian pindah lagi kita duduk di kursi lamah. Sesudah duduk di kursi lamah, lalu bisa lagi, wa qulta, "Ya Qadir, man lil ajizi ghairuk." Duduk pulang di tikar daif, wa qulta, "Ya Qawi, man lil dhaif." Ini samunyaan urang salik ini, nang salik ini ya lah. Mun urang majlis puasa kada usah pakai ini lagi, inya tawakan aja ini, itu urang sudah sampai, urang sudah dapat. Kalau sudah dapat, ya kanu kita nih membaca Babul Haji di sini, baulah kotak nang kaya Baitullah, baulah pulang satra nang kaya pasaian, diulah pulang Mina. Barang aja napa kah bakul kah diulah pelontaran. Di sini ada urang nang majezub lawan nang sampai ini inya batungguan di sana. Jadi kita mengesahkan, nah, itu tawakan nih, urang-urang batungguan di hadrat situ. Ini kisahnya urang salik, kada nang baca-baca ini. Wa qulta ya Qawi, ya kah? Man lil dhaif ghairuk. Wa ala bisatil faqri wal faqati, wa qulta ya Ghani, man lil faqiri ghairuk. Ya Ghani lah, jangan ya Gani, abahku. Ya Ghani, man lil faqiri ghairuk. Nah, apabila diamalakan ini pahatian duduk di sifat kehambaan, amalannya itu tadi di muntung, napa hasilnya? Wajadtal ijabata ka'annaha tau'u yadik, niscaya nang kaya lombok parawit. Napa artinya? Kon, sugihnya kontan, kuatnya kontan, mulianya kontan. Cuma duduknya dulu bisa ti, artinya kita tuh bujur-bujur duduk di ubudiyah dulu. Ya, nang kalau kan nang bilang kun fayakun tuh ya kalau anak nang kaya di tangan ikam semuanya, nah, nah, itu lah, ya, tuh. Langsung tuh kaya lombok parawit tadi, ya kan? Nah, langsung. Lalu apalagi jar, faqaulu tahaqqaq bi awsafik ila akhirih, itu ila akhirih jangan aluh. Munasibun lima dzakarahu minal taqat wal mawahib, lianna min jumlatil mawahib al imdada bi diddil wasfi alladzi tahaqqaqta bihi. Wallahu subhanahu wa ta'ala.